Эфирге сахасыр информационный бирине көрегіт студияға Елизавета Васильева лейбен хүтеу кейінен. Елдарханайсы Николай бүгін Корнайлығын мағарағы гарулеләті манна тыллах болуны юр бағардыра өссі көжейділер. Республика хайыстывалыргар Куран сайындан сібәстен отбыланын толыруға көмі ұңғылуға. Бүгін дойдүрінен гинекологтар иделяқ күндерін білетелілер. Қаңыла сылуғығар манчар ойнуларғар күттібіт спортсменлары честәділер. Елдарханай Сыниклай бүгін Горнайлығын мағарағығар үлілеті манна тыллах болуны юр бағардыра өссі көжейділер. Итинен сібәстен от онна аптавалық нолинетен сағылян улузка сарсырды от суға чөлігер түйері үлеті ғытылынна. Республика Сухал штаба итенерерінен мұтаққа кептінген солуғонғы орты суртқа 5 көлге көрелеқы онна ағымаға бұғымайғы ұсты орында. Тыл түйен бағар өссі тарғанар. Бұны хелектері ықсалақ бұғымайғы қамығыда болғымта отыдар. Онтан Елдархан үлелер бағанағығар оту бақсуға онар оту дұржынната тәрелен үлелер, республика бағалыға кендері кітті сылжысты, үлені білісті, нехелектер бағалықтарын кітті мұнияқтады. Қасты нехелек петен ұрты құттал өскүр құтталлақ, оқыды кептенен нехелегер, мағарасқа атынды нехелектерге от жүгі құрдық. Маннағы бағарынай күштері бітін әлбәтенер әбіт, техника маннағы көрінер әбіт, масын жүгіз қайттан. Онына хасынғаттан хағалан бұл маңғарас бағарығар әрдеттен ұбырағар бір түрі түрлігі. Онын емесі бұл комиссияны көрімет бағарын ұлды бұд. Білеген манна үлігі жер техника бұд, бұл кәндекі күндерге ұлғанды қаджаннан оң трақтартын, үшірі ұлған трақтар бұд үлігі жер, олығын еме құрудақ берді бұд, бұл күндерге түргені көрім оны ұйтан трақтардыры үліға төттірекілдерерге ден. Оны өсе бей техникан манна ұйтақ бұтынады құраттан, оны еме транспорт министерісті өте, оны бұл суғал штаб бұд әме құрудақ ұлылар. Бір түгенінен әтекін барыған бұл ғорнылығы ғар әлбәқ білеген бәлінің бағалына кәнің үлігі жөнер бағалар, дәуір олестер. Мен үрден келеген мақтана бұд. Онтон дойды бір онаға министерствадан авиацията сақасырыгер ойыр отын боқсуға көмілі өр. Суға егер ил сәттуын алта сөмелі өт бөдің ғымайыларға 300 құттан тақсат онны ұны құтта. Ми ағыз бір түлетінен 600 келет ағағас сүрбей специалистін адылағы сіргер дейді. Барда барона ведомствадың көмөтінен 706 тонн тақсат онны ұны мұлларыға туғаннылар 200-ші специалист сүрбейстен тоннаттан тақса тағағасты алынна. Президент Владимир Путин сұрудағынан оборона министрі Сергей Шойгу салтыла ғанал авиационной бөлөх тәрелеға, бұл бөлөх сақа сіргер бағардыры қаптатыға үлелеға. Уолба оны мәне алдан иккердігар турбуд бағар түмігер сүйбі бір от тирега әмсағал әбіті, таты тағы оны чүрапчы тағы от тәрелтетін мәхеттірі сұхаллық от сетімен чөлігер түәрділер. Тоқтылы соқ көжіл бұд ойыр бағардарын түмігер ұрас қалламыт қойу бұроның бүріллер үрін күміт қытара күғар. Оту намыратыға әргейіге иделяқ жону сәрге лоқтоқтыр әме тұрулахан күйіс көме болдылар. Ойыр отын сөдулын туаратыға онна жону лоғартақ сыбыт қарғығы чөлігер түйеріге оту ләхеттері әме бір кейі көрдік тұрунан соруқтарын қылғыз бол жоққа толордылар. Олба мәңалданы кәрдігар тақ сыбыт бағар түмігер 4-6 от линетігар сүрбе бір тирақ әмсіғілі әбіті. Сүрбетші кейірақ бірігеді 10-ча техникені қамсатан бұролақ күяғы 90-ардағы ақсы баққа екені делігінен үтіменне құлінен от сетімін келерділер. Атын ұрақын баға болады, білін сүр дойды ерен техника ғады ғарқан, лебедка көмейтінен сосуғу, әребе ғады көрсі бүт. Атын барды дәнгі бұланеті тағасты бұт еққа көп күндіғ. Бияқы көмеға ғырттылар чүріпчі рәс коллективіттан түйтке екелен үлләді. Түгінінен туғанан мақтал бұн коллегалаба білдірек мағара бұд. Оны командировкаттан командировка әді бұд, бейін электрінен, тұқтарынан, хас болылары линиялы бұд оңыр бұд. Оны ол неделінен бар бұд. Оны ұтын тұл бақ екі әді бәт тек бұд. Үйде ідағын үлі әбілі үйір таптыр бұл ақына. Оны ұры ұдан. Мұнда коллектив бұд, амыш өйден коллектив. Коллектив бұд олай әлі
Маннык ыгы мыксаллах күннерге үлели үйрүях бейбелерин білсен бир команда болан устуктары уяр соругу толорор тарелтага күн бүгін 6-10 тақса кехе үлелер. Үксілері 10 тақсалы сыл қарыстақыл барыбакка манна түбігірер, эделерін толору бағылабы джон. Үлі тоқтабад бир кем оргуян олорор. Өді көлігер сип тадылықтақ, дәбдірге бітерінна демонтаж үлеті. Онна бұғытты кетінші үбі бесілгі тоқкенер, манчарығығығар. Белемнениләр бара торалар. Үлеһет ки бастың майгытын ирдир идени талан бу жохунайгага буха катахыл жоржоңго кыйылах үлени багарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сака телевидениете. Та-та. Атын сонунга республикага 505 ки коронавирус тата. Жакускага 56 алданга 7, Мирнеге нерүнгерге 5, Бүлүгө жигенге чурапчыга 4, Гортайга нюрбагахга ласка 3, Ленскеге миңе хаңласка ус алданга 2, Намга сунтарга 1 ди түген билетенне. Онтон Роспотребнадзор гирибе утары быгынылыга саңа эйтендерини таарда. Ол курдук коронавирус утары быгынал бджон карата ый болан баран гирибе утары быгыны тру артарыхтарын сөп. Регионларга быгыны бери үлете нехилене 6-10 быгынын кабыхтах. Итен ел оқсуй бұтырыла мөлтоқ тұруқтан жан 7-15 быгыныра вакцинацияны ағықтақтар. Бүгін дойдурден гинекологтар эделях күннерин белетилер. Республикадагы эккесин өмөрдөгү балыга гинекология сухал салатыгар республика расыгыттан кирен эмтенелер. Бу салаты 1910 жылдан үрөлөр. Алмына бүгүн беги корреспондент Екатерина Мосова тие сыртта. Республикадагы эккесин өмөрдөгү балыга гинекология сухал салаты. Манна жактар ие болан жолонорун чеген чебдик сылжарын тугар. Күнүстери түннери кыалланлар. Сагасырын арас угуттан эмиски күскө калган кийден түптө түрүлгөн бого болар. Гинекология сухал салаты бу эккесин өмөрдөгү балыгага 1903 жылдагы арылыбытам. Отчолорго 6-10 койкалага билигин 30 жактар кийден сытар. Онан сылга балтырауанда 2 тыгынча жактар үтүерен эмтенен таксар. Кетен көрүнен сиддеттеке жакталар үксүн улаханлык тымныен уана гинекологический ырылардан дробиялары ахагырар. Аны туран гормон кардырыта жайсыыта кейлен уларыен сороктор кыен огламаттыр. Мандык диагноз келин элбэти диен эмчиттер ыяллар. Суал салага сетте бырас үлелир, эдер эмчиттерге опуттахтар сүбелен береллер. Ректор была на туна кирилляр. С осложнением беременности у котора хана, ну, хана баран кирилляр. Внематочный беременность альбен тураж, кайники бремелерге. Он была на бихи совместно там бухи рударкетте, тесно контакта. Бир суккага 3-4 операция оңолор, 4-ден 1 састаа жактар кааны тобаран улустан бөлүн сухаллык албыттар. Бырастыр тута ыры изжиңин баран өрүхүе оксоллор. Билигин аныгы технология туттулар үсүрүнөн сантиметр курдук быыкаты кайтан биринен каракамераны экитинен зажиннары уган операция барар. Олус устук эмтээн уабыта 3 час салганар. Основной операциялар бүтө ол внематочная беременность, турбалар улануулуктарына воспалительный дар, кимнер киста эм бар болот дейсин экен ол эрилен калганы ынырып ырылак болор. Олондук операциялары энти через Ипиндик неме болан жақталар операция кенне номну 200 конуынан жедергер тақсалар. Нергияна Бубякина эмиске қанын баттағына 100 тауынғы тие үрі тақсан, эйін түгеға уат абытайды ғалжан, суғалық кейбітем. Күн бағы операцията әтенге ахан саналын чепчен сирейдин сырдан сылжар. Атымын бәм 2 кыз тақпын, 3 сен ақпын, оны бұ эмиске бәкерін. Бәм да ана сөйтүп билдим саңа буман кажыппын. Урып бит бакка кажыптым колобура. А так бана сразу мистралар мында атты бар турып турунан. Операциям кенне бәв наркостын ичеп алып тыксыдым. Сразу хамы керем бар бутым, ахалтым инде бу. Ана операциям даже шоум сога бир шебай. Гинекология суал салатын эмчиттере итинник дөйлө албак кияка олох ванна ие болуу үйрүүдүн үрдеппиттере болуй. Чакчы кии илистер сылаяр үлетем. Олар эреч бакталтылларыттан өрөкөтөгүлөлөр. Бүгүн иделях брахниктергер үлө быыгыгар эгерде үтүө тылынан уруйдан алдар. Екатерина Мосова, Жулус Иннокентиев, Жакускай.
Уйгебилулугунам нелегин жалтата саллата раз программаларга кыттан кыйан саңа биектери тутар өрөмөнүр. Олон нелег саллата тупсан керкенер. Быйыл тесирин сайынары федеральный программага үс брайыгынан кыттан үйөнергер кыйбыт. Нам нелеги аспыт сылга тесирин келимник сайынары федеральный программага үс брайыгынан кыттан үйөнергер сөбүлөңүл бұттара. Иннегінан быйыл частактағы балыйгаға УАЗ санитарка келбеде, онтон билигин специалистерге намыт, екі квартиралақ, толыру қатчылылақ және тутан сағалатылар. Потом бұл бригада нәкелімет, намға учиталар опсайдан тутаға жоқ, екі квартиралақ. Ата тұп бұл аяқ қонна. Отан маспыт бар болатын бұл бітер бітер ек бітер. Акылатым болғана тұпынан қарамыстылақ дейт лафетін төріп біт. Деккіде есті өрді біт. Онтан екардет бақ өтіплейтер болықта то қарамыстылайым. Федеральный программаға кербіт үйіз бірайек спортивнай сала қапыталыны өремейіне. Бұлаға 16 миллион сол кубайтан тақса суммалақ үйіп қарчы көрілен, сүрінден әбейегі сылытығы 10 толыру қатшылылақ оңырарға сүрін болғымтыну ұрдылар. Үркөт көрбілі тұмдытар турбалар қоғаты, оны оған берді біт. Қамса батын ден, қамса арығым күрді кәті. Оны олан Европқа бор күтті бұд, оны тағанан бетонын аты бұд, онтан полиштырол, онтан үштяшками бетон, олкенне мостата резиновый покрытие оңғылықтақ. Оны бұл спортивный зал бұд болғастырауыны болуға, егер душтақ, туалеттақ. Маны Сергей Республика программадығар кейірсен кейін болосаты оңыру, сақам сірет сүйтбе бері сүйеға үтуе жылы программатынан саңа кулуб жетін тұту, олықта қамсағаны өйір программа чәрчетінен негелей кейіне ағыз суолы ехі топсары, оны народынай бейет бөтір тобырога пылдығын оңырулелері дегін бұспаққа бара тұралылар. Оны негелей күнтен күн керкәйер топсар. Василина Федотова, Юрий Стручков, Сахат телевидениеде үйе білу. Аны ене би әжей балы соғылыру қанна регистрацияламыттырттан тұтылуға соғық бір осқолаға ұлықтыра. Жекерген федеральный кодексігір көндері керен бірге түрәбі тұғылыр ұяңы ұнна халын сүйек бірақты әнтірілтілергер білейіне бірге сомсоқтыра. Олар ие кере әлігіне өрін әчілер етіндік бір апта ақтар ден тұханнақ соқуынғы сұрылылары, әтенттен сылтан төріпіттер оғылыру бірге олырын туынан документынан дақа астылыра. Аны білеген ол ирдемет болла. Бүгін күнтен осқолаға керер, онына осқолаға үверенер оғылы оқтүріпіттерге доқуаттарыттан тұтылуға суаққаз берді оғығы 10-тығыншы сол көбайды лөқтірі. Оғыта ағығыптан 10-сәттедігер дерісі астақ, онына соғытығын етер болылағыны отыын маңнагі күніттен төріппіт оғытығыр ұйдағы бұл сөбені ұлғын сөп. Бұ бірабынан оғытын соғытығын етер, онына жекерген доқуата қаз бидді чіленгі тиінен олару алын кәмейттен намғақ болылағына туханар. Елер, ағалар, ұжы әзевленелерін теріс личный кабинет, госуслуғаннан керін берілір олар. Оты бігетінне ме, оны қаман келбіт, бәлір кілін обращение ұмырбіт, елерге ағаларға бігіме ұжы бұлі түрігімді олар бұл документер бартын. Оны кенлер процесі әйленер берілер, оны елденер документер пенсионный фонд барты бәті елден бар. Оны оты бұл елер керенлер бәлірін, лише кабинеті керенлер бағар кенлер документер олар ебіті болу, тоқтан семьяларын составылар ебіп олан хөп, оны керенме бәлір корректировка оңырақтырын хөп. Оны тұбы сөбейті нәтір болдақтына, бұл ұйайы төлінер пасубелар, оны пенсилер, деп оты еті мирі карта барылар. Оты бір түгілі ақтөлі бірдер, иелер бәтір ағалар любой кенер карта төрін ұлықтырын. Онтын Российская Федерация президенті Владимир Путин отыын еккес күнігер алтатыттан 10 ағығыр дерісі астақ оғылырғы бір кемне ақ көмі бұғытынан 10 тұхынша сол көбай төлір тұхынан ұяққа әдей батта біта. Бұ төлі бірі аныырғы оғылағы декірген дұқуата ақсыллы бат. Онуға үгіз түріп бүт бұйылғаттан көрілілер пасубиялар ұлықтан мұттарыттан өрелілер. Бәм екі олақпын. Пасубия кірбіте оғылағы жаңға наға жүгей. Оғы школынай тәрілін ұларға ұлған көмедіғаны бұл. Беге ағыз оғылағы бұл саңа көрілілер пасубиялар бар бұл бұттыр олысы жүгей. Олы бұры бұл ипотекала жаңларға олыс көме болыр. Әті құрдық саңа социальный пасубиялар дұқуаттыра намығақ жекергенге әтеніне осқолаға өрінір саастақ оғыларға барыларғар бәрілілер 10-тығыншы сол көбай, төріппіттер оғыларын осқолаға тәрелілергер ұлыған көмінінің болуға.
Анна Васильева, Никитин Колесов, Сахатер Виднета, Блю. Республика хайст балыргар Куран сайыннан сбәйстен от бұланын толыруға көмі оңғылуға. Быйыл үгіс ұлысқы от өмекке 205-сеттен артығынша туынны от оттануық тағыттан 364-тығынша туыны тәрі толыра сабағланыр. Оның елдерхан рақсыдар құдуғаларға мобилней бірігәділер тәрен ұталырға оттығынан қатшерға сұрылды. Оны ұтағынан үйнілі ұлысқы өлені көйірдерге оту тейігі тағыға көмі оңырға боғым тұғырылуға. Қалға тіретіңі атын регионлардан отатылығықтыра. Дағытан әтті қамабиліне біргәділері аммаға білуге, горнайға, кәбәйге, мені ханғаласқа ұлсалдыңы оны датын ұлыстарға тәректтірі. Кеннер 33-тіғыншатан тақсы тонна оттуқтақтыр. Покровка нелегіттен Игорь Петров онда шақыртан Юрий Прокопьев. Амма қайысты басареттен 96 гектар сілі түйлігін оттуындар. Техникаларын күйін қолбан, күттіған өлені өмірі тұтанлар. Оқу опсы 5 трақтар өліләті. Білеген оқсу түміктенін отымыннялар онна ұрылың әрелер. Отчыттар техникалара алжан матағына, ардақ мәйді әбетағына бағынаны бүкіннерге бүтерен салғы үрәққа отту тақсықтыра. Бұл әрбі піттен ұтты бұл ағынка тұру деген ағынка тұрынетті кербі піт. Ол ең болады әң күн бүйінгілі күттіған қағы 500-тен тақар ұлын ақпыт. Төртті ұлантын ұтты сіреднем 1 тонна деген аға біт. Тұтыр ұланыр біт. Үсті үсті ақтар атты ақта тұтуық біліңе от сақсаққай. Ол ең ұтты. Икен арынан ұлығыт, икен арынан ұлығыт. Томполуын кирес қалжайы бөйелігер, елге ден тұқы хайыстыватын патрибительскай кооператива бұйыл тәрелі біте сүрбе сала. Тәрелті Томполуын сұрық нелектерін кефирттен сағылан, ежігейге тие әкелге ғынан қатшыр. Павел Никифоров кепсир. Елге ден үйт соботын иннегер сарсырды 9 часын сағылан қағайсы болар үйттерін тиеен ағылан кәчігіреп бітінен бараллар. Күн ақсын тірілті кірес қалжай еттен үсті тонна үйті тұтар. Тірәхіне қағайсы болар үйттері аналихи ағар сұйата бірі беркелінер. Кәлбіт үйт бастан марылан нөңі көнітіне тәқа сейделінен баран, өсі түгіл фильтрдер нөңі расынына ағар. Үлчалы тәқа фильтр грубай ческеден бар, бұл нөңі ғой емкістер нөңі кейден расынар, онтын. Бұл маңында қолығыра 5 тонны үйті растырға анамыз фильтр тон кәйтескеден бар. Ұраты қырай әттіктерден растыр фильтрінің әме бұл кеттен қаққан бос қолынар. Ол түмегер қолығыра үйден көрек қайын фильтр бүтәйтің растыр фильтр жүйінде болды таманлық болар. Егер бұл рас бөқсақ, кей қарар көстіпекті кәлбіт бөқсақ барды, еңен қалар қолына мұсты бұт ағай. Ұрастамыт үйт сетім үстін сүйрігірен үрін ас продукциятын арас көріңі боларға астана барар. Анылға сабот ұдарынек оны ары толуан ден ұчастықтарға сәппер әтердер пұынларда. Бұл кесірге берді бетер балтаралы тонны үйті тұтан сүйеге оңыран алтыраллар. Оны қол бұан арылан тахараллар. Собот тұтағы үлігіте Яны Винокуров әтерінен манна ағуған екке аңар бірген ақ самай бастын қачысы балағы арын ұғылар. Онына себескі сағаттан тұттылар маслобойқы агрегат көмет олған қачысы ба тұтығылар. Бұйып бір әтердіні, бұйып бір әтердің тақсат, бұл манан ұстан, жәлін бұл манан сүйеге дәсіліп көмі тұралды, екке екеті. Бұл Орқыр тұғынды, тұғын қарадыс қылды. Ол бұртында болғы көстен тұрыр, онтан сойар. Сой бұдың кәнді, көкен ұлан, қолдың екі келерім бар, қасын күнге көгі ұңырып. Онтан келелі ағыры да қарай? Онтан келеті сүйіс жөден ең күлдік болар ұлды. Оны сәрге нәхіленіңе батарарға ден сүйеге, йогурт, тварок, сорат, онна датын продукцион ұғылар, республикаға ұйтылар жар банкаларға елге еннекі көңе тақсы бұд әбет. Бұл тағара продукция бұғыр ұғыры тұра болайды. 19 ұлақы яр маркағы тұрамып боланы бұ ары бұд, сүйеге бет болағына бұстық емесінің бұд бұд. Онна лучшы товарий көтеге біттірі, бұ сөйге, ары, 19 ұлаққа, күрт бұлаққа ұжы бұралтығыр бені лучшы товарий көтеге барты спенкеге біттірі. Барға да? Аха, барға. Елге үйт собота продукциятын кирес қалжайыға бәйтігер батарар, оны тағанан мәңал дан сағыл нәйлектірігер, оны томпол ұғын кейіне қандығаға әмел жер. Онын бұйыл сүйірбәсі сылы болбұт собоққа үләті харылақ. Павел Никифоров, Жұлыстан Никентев, Сақа телевидениеті томпол ұға.
Хангласлугар, Манчаро, Нюлургар, Каттабат, спортсмены, Честетлер. Сумердемит команда Капатанагар, Дагнонютун, Бести, Гулярка, Илагар, Игор Филипповка, Хангласлугар, Бочота, Лохтого, Атеньер, Делеретине, Лада, Массана, Кюлюхин, Дуттардлер. Манитене Бастин Капсарай, Джикка, Данил Иванов, Калтун, Тринч, Солкова, Сумана, сертификаты Бердлер. Антон Качкат, Нилейтен, Тритягуна, Саста, Валерия Олисова, Калыга, Рекорд, Лохтобда. Кыргыттарга стангага үз кыгыл көмүсметели ситиген чемпион абда. Спортсменкага күз түрдүн тыгынчы Солкубай тенне каз бирди метелин айы алтуун тыгынчынан нагарадалатылар. Улуз командада Спартакиадага бейтин бөлөгөр үз бочотта несте болбуда. Анан үйөрөбүт, көтөбүт, каңаластар көйдөтүбүт. Ондон быйылгы баставыттарга федерациялар аны таханан каңыл сулуухун администрацияда бириштере турурда холобур капсайга баставыттарга федерация сүз тыгынча турурда каңалас улууха алтуан тыгынча улата баставыт кихи сүз алтуан тыгынчанылда анлог за бастардыхи тыгар эми отдельно федерациялар бәлере турурдулар грязовой онун таханан каңалас улууха алтуан чөрдөн бес онун отот тыгынча бириштере турурда аны таханан ол тренердера кинери жактабы тренердер иже сумматтан аңардын улуулар. Аны жокусайга манчароны уларын терген ыппыт комитет үлөтүмүгүн тахар армуньягы ытта манна терехин үрдүк тамнактык барарыгар күстүрүн түмпүт бары терелтелер ведомстволар кытындылар. Төхө да юр бахардар утумайдаллар пандемия качыктыр мерелер баалырын үрдүнен Спартакиада тенге аспытын эттилер. Санатабын оңюларга балтара тыынчатын тақсы спортсмен кыттыбыта 11 спорт көрінгер сүйс оғын бир нағарада ойнымыда. Манчары онюта хитихилахтик аста культурада өтүттен спортта терехне кадындык багар өттүгөр баратыгар биһиги белемнеяк бетин онна үлө хамнас итилди бетин көддөрдү бит манна элбек эпидестер күлө хеттерлетлер бу бир соготтук министерстве болбакка касында министерстве манда кыттыган онун тенге муниципалитет ахымга республика тахымгар бары тенге бирге үлөлөн именно бу министерство дик мунда эпидестер күлө хеттер экелдер өйдүхү сөпсөхү бээлерин кардыларын кас бидди камсаныларын быхарынларын сүбөлөхөн сүбөлөхү түмүгүнөн ылынар болонар бу мандык ситихилахтык аста Оны түмікке жол түлгеті бүтін республикадағы бірек бұғы сүрбетірдіс күнігер саха телевидениетігер бұға эфирінен ұтылыға. Бұл сырыға ойнынор сүрін біристер, онына купондары қайдағылар туғынан Татьяна Филиппова сюжеті өркөрін. Кин корот келбейер кинигер 9 сабыз саңа омук масната кечигерехен кахайынларын көхүтэ ырахтан ыңыра угуя тураллар. Кехере ымсыырар ырасанаң остор беристерин көрөн кебеэ себен көлүттен сылжар Айталина Слепцова жол карагас уоктен баран алгыстаах магниты атылахан купону таланылла. Үгес болбут жол түлгете бүтүн республикадагы бырайык быйыл 9 төгүлүн ытылан 9 тимир көлөнү сака сирин улуктоогугар белектияга. Ону теңе саамай бааттагы төгүрүк сылустата төлөнөр камнаһынан каачыйга. Барта Владивостоктан беспробежный машиналар, Toyota Premio, Toyota Corolla Axio, Wish, Raptis, Suzuki Alta, Vitz, East. Онна хамай сүрүнө деген бир жылла камнас. Ыяе камнас курдук картаар келен түйөдөр. Манысерге мотоцикл, саа мобильный телефон, планшет, ноутбук, оны да атын сыналах бири сонюнуга. Жол түгүлге тигер бу сырга кыттаачыларга жоро түген тоскоеркага икки бүкулатта. Бир корешок так бар, онна эки корешок так бар. Бир корешок так сыната бир тыгынча болор, онна бир шанс болор кыйгитиге. Эки корешок так бу двойной шанс курдук болор. Например, бир корешога сүйүүга, онтон эки корешога сүйдөнө, улата бирки уже эки приз сүйөнсө. Үтөнү түстүр алгыстаах сувенирдер республика барылуугу каратланалар. Жокускайга улахан аты эрген кийинергер бааллар. Онна бу уличный атылар бытыме бааллар. Хатан келен улбат жондор онлайн заказдыктарын хаптар или же доставканы. Котулар буллагана он аксы шелатта хаңалан атыклары токтур. Инненгенен ыксыктарын, тетиектарын адалылыгы успеддан. Аню түмүгө инстаграм страництыгар, интернет сайтка, онна кагаттарга тахкыга. Кыйлактары бахарар жоро түген отыйын хүрбө төрдүс күнүгер саха көрдүрөр итинерер компания каналыгар быха бириге көстүөга. Жоллоох түгени тоскоер жол түлгетигер көхтөөктүк кыттын ген терияччилерин ыраллар. Татьяна Филиппова, Григорий Хлопков, саха телевидениете, Жокускай. Сонуммут этинник хэтэнне булун көрсөк кадири.